ni San Lucas. Gloria ti may pai, ken Apo. Kinuna ni Maria, tuy puso, idaydayaw na ti Apo, kitagragsak tuy kararwa, gaputi Diyos amang isalakan kanya. Tanalagip na siya lumunga dipin na, ket manipod ita, awagan lakto anagasa, dagiti aming tattao. Gapu kadagiti nindaklang nga banag, ngay naramit kanya ti man nakabali na Diyos. Nasantuan tinagan na, kasyan na dagiti buteng kenkwana, manipod ti may sa kapututan, aging gana kadagiti sumarsaruno. Imparang nati pan nakabalin ti takyag na, ket winarawara na dagiti nataksit nga tattao. Kastamit dagiti gandat da, inigad na dagiti man nakabalin nga ay ti truno da, ket intanok na dagiti nanumo. Pinennek na dagiti mabisin, kadagiti kakaimbag. Pinagtalaw na nga ima-ima dagiti babaknang. Tinumpal na ti karina kadagiti ang matayo. Tinulungan na ti Israel nga diped na. Ket nalagip na akasya ni Abraham, ket ti aming kapututan tagnanayon. Agtalo nga bulan ang nakipagyan ni Maria ken Elizabeth, kalpasan na nagawid di balayda. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may pai, ken Kristo. Naimbag na bigat kada kayo kakabsat ko ken Kristo. Kumusta kayo, Apo? Katutulog kayo padi sa kanya. Hindi saan pa yung pandemya kakabsat, hindi han pa lang uso di mas. Kung kunang kadaging pagmismisaak, padasin nyo man nga sang-awan, dagiti kaaway nyo. Kung namamurmurayan ay nakabsot kayo pa. Ngayon tatangan natin mas kakabsat, ay narigat mag-imaga. Sa dito ket di na yung sang-aw ka, ket positive. Ket ado kayong ton na may ramraman. Ngayon sabay kumakabsat, tasan yung sang-awan tibukod yung mabagi. Tanong matalimu daw kayo kung natagat alam na dis. Yan po, kung puling nag-toothbrush kayo tantay kakabsat. Datayo nga Filipino kakabsat, ket hilig tayo, ken pagay-ayat tayo ti musika. Nang nangruna nga tatat kayo ito'y nga San Elias ken matalukod niya. Si kakanta kayo sa jay, kung kanya nga tatidanong da din jay, tawin ng makmamot. Bareng mo may ti boses ko. Isod ka po na kapsa, nga ado nagiti para nga Filipino, na kumakanta ken bumirbirit nang nangrunan o dati video okay kakapsan. Oray na awan ti tono ti boses tayo, ay na ipaturay tayo lang kakapsan tagkanta. Ket mawati ang natunggal may isa mata kayo, ket at kanya-kanya nga timsong na. Kanya timsong na tadagiti agtutubo tanta. Nalabit BTS nga ta. Kaya taman kakabsat iti malagip ko nga may isang istorya, may papanti, may isang asawa. Kung lang kaya ito ay kakabsat, gapuwenta agserserbida nga duwati simbaan, kaya dagito yung asawa, hilig na may peksa iti kareriknada, babalit kakabsat, kadagitikan kanta ni simbaan, ngay pasimudag na kano, numanong atawendan nga nag-asawa. Bari ni nakakyak abo, no? Na gano'n, nagpa-accompaniment na kumanong bakadyang masabayan. Iti kano single na pa'y nagito'y nag-asawa, no pasaray nga umay na dito simbaan, takon ko na at inakman makisimbang gabi, inakman makimisa di galyo, tabarbareng masarakak di jay, ikon ko na ang ka-forever ko.
Kaya titimsog na kano hindi ka sa kataytoy niya. Apo mga asika. Birbirong na apo. Mga asika nga di, tapos na mabirong kang kumamantay niya. Nagta kuminta-kintay. Gabi sungatan na. Kaya iti minsan nga mabayag kakapsan, iti nasarakan dan itunggal maysa, ket nagbalindan ni official boyfriend ket girlfriend, ti kantada ket kastoy niya. Gloria iti Diyos ti kanata. So natakto na nagkantada, mamlina. Nagsolo sa tatay ka barbare. Gloria iti Diyos ti kanata. Panandaan niya. Kaya iti ka no mabaybayag kakapsat ng amuda itong galmaysa kaya agkasardan kastoy ti pa nang ipeksada ti ayanda. Let me walk with you as we journey through this life. Magmagnakalog sa sangit na groom. Kaya nung maguguray ti bride niya, nagbayagon, nagpasangon. Kaya iti makadamon kakapsat iti sa mapulong atawin ng asawa, daytoy iti kantada. Ikaw ang aking tanging yaman. Sabi tuloy na po katatindag. Kaya naglabas kakapsat iti tawin, kaya iti mauman na karon ti tunggal maysa, daytoy iti kantada. Kunin mo o Diyos at tanggapin mo. So ka po nakapsan, kada kayo nag-asawa, sabay kumatan yung kanta hindi mahudi. Ta dito alain ni Apo Diyos, kat ko na yun. Naglagipin. So, tunggal may isang karod kakapsan, kaya nadating song na. Kada kayo met nga gasawa, anya nga tamen titimsong yung kakapsan. Nang nangruna ni Dejerwa, anya nga talagang titimsong yung met kasagasawa. Kas boyfriend, kas girlfriend, kas partner kakapsan. Anya ti kay naigan ti babang istorya, may papan ti Ebanghelyo kakapsan. Anang igan tayo ti daytoy makapito nga parbangon ti Misa de Gallo. Ket ita nga parbangon kakapsan, saritain namin iti timsong ni Apo Santa Maria, iti Magnificat. Ano sa dino, iso ti kantana, kas panagdayaw ket panagyaman na ti Diyos. Ket kastapay met kakapsan, iti ragsak anarik na Apo Santa Maria iti Diyos. Gapu tinintaklan ni inarami na ketkuana. Iti panangpili na kas ina ti manumbot. Isod ka po na kapsan, nga mangigan tayo iti rugi ti kanta na kunana. Tuy puso, idaydayaw na ti Apo, ketagragsak tuy kararwag, gapu ti Diyos anang isalakan kanya. Dayta kapsan iti kanta na po Santa Maria, ket ipasimudaag na pay iti ragsak ngar arabiten iti Diyos. Tanya ka di tinaramid na kapsan. Winarawarana dagiti natangsit na tattao. Inikkat na dagiti man nakabalin nga ari ti trono da. Pinennek na dagiti mabisig. Pinagtalaw na nga ima-ima dagiti babaknang. Tinumpal na ti Karina ket tinulungan na ti Israel. Ipasimudag na ngarod kakapsan, iti na siya sino ni Apo Diyos. Ngalungan pa'y kunatayo ni Apo Diyos, ket may isang managayat, ket manangaasing ama. Ngem iso na pa'y kakapsan, iti Diyos anapuan hustisya. Diyos kakapsan, nga wanidumduman na. Gapuet tati mata ni Diyos, amin tayo kakapsan, agpaparis tayo. Tanusubyanan tayo ti panakaparaswa ti tao, diget din pinaraswa ti Diyos iti tao, akas kalanglanga ket kas aspin na, ket inikka na tayo pa'y iti Diyos,
itagpaparis na dignidad. Dahil ti ka po nakapsat, nga awan kumati nangat nga to, when na nabagbaba ka na tayo. Nusubyanan ti kakapsat, di mo na may basa, ken kastapay met ti Banghelyo, makita tayo iti ugali ken galad, ang nagpadaan daana kinabusan na Maria. Iti mo na may basa, iparang nakatayo iti libro ni Samuel, ti karakter kakapsat ni Ana. Nagan-anos ken kastapay met ang nagtalek, iti panakabalin ti Diyos. When she asked God for a son, she never lost hope and waited for God to give her Samuel. She simply asked God and waited. She submitted herself to God's providence. Ket iti sabalimet nga bangir kakapsat ti Ebanghelyo tayo, niya po Santa Maria ket nagtalek iti Diyos. She entrusted her life to God's will. When Mary gave her yes, iti fiat na kakapsat, she never doubted God's will for her. Numan pa'y makunatay kakapsat, nga ubing pa'y laeng idi na po Santa Maria, ngem ti panang sumbat ken panang subalit na iti daytang awis ti Diyos. Ket napuan panagtalek, ket kastapay met panagtudyo, iti daytang pagaytan ti Diyos. Daytoy kakapsat iti kapuna, nga isu ti kagasatan, kadagiti aming babae. Ket babaen kakapsat kadaanan kinabu Santa Maria, maadal tayo kumamit, ket magdan tayo kas kadakwada, iti napaypayso a panagtalek iti Diyos. Tano ang mutay kakapsat, itagtalek, no ang mutayo maidato, ken ibaay ti bagi tayo ti Diyos. Keno ang mutayo nga suruten ti pagayatan na. Saan nga dayo marud kakapsat, nga paraburan na tayo tumet iti Diyos, iti nananay nga grasya, ken pamendisyon iti biyag tayo. No kuna inventory tayo kapsat, iti panagbiag tayo, kumusta nga ta iti 2021 tayo. Anya nga ta dagiti napintas suno na sayat nga arami, wenno grasya ken bendisyon, ngayon paay na ko Diyos, iti biyag tayo, ti dagiti 2021. Ketkas pag-ibus kakapsat, kaya't kuman nga ibati kada kayo, dahil titan lumabanag, ang mabalit yung pagpanpanunutan itang parbangon, anaadaw di Banghelyo. Umuna, Mary exalts God for choosing her to be the mother of the Savior. Saan kakabsat nga nagpatingga, nga nangidaydayaw ti kinaimbag ti Diyos ken kuana, tay suket na pili, nga agbalingay na ti mangisalakan. Kas tilinaon kakabsat, iti kantana a Magnificat. May kadwa, Mary reminds us that God favors the humble, resisting the proud and boastful. No nasaya, tiyada kapabalin tayo, at dantumet na siyat nga gungun na kakapsan, nga guguray na tayo. No agaramit tayo tinimbag nga banag, dito rabaw tidaga, patsek kakapsan, nga ti sumarunong abiyag, ket ikan na tayo tumet iti Diyos, iti gungun na tayo. Ket no saan tayo mamutag tulnog ket mangibiyag, kadagiti bilin ket panursuro ni Apo Diyos kakapsan, at gantumet nga rut agurguray nga dusa, iti tunggal may sakla tayo. May katlo, Mary proclaims God's faithfulness in His promise of taking special care of His people, giving them the greatest honor by becoming a Jew. Numang pili kakapsan iti Diyos, kadagitag trabaho, iti panakaisaknap ti sa una, wenno kadagiti aramid na, san naisudang baybayan. Sa limet-metan na tayo, kas tinaramid na kinapo Santa Maria, kas tapay met kakapsan kinapo Jesus. Garot iti daytoy nga parbangon, apan ang rambak tayo tinasatwan ng misa. Goyo-goyo na tayo man kakapsat, dahil may basa, nga nasken kumati panagtalek tayo,
iti panakabalit Diyos. We need to empty ourselves so God can fill us. Nas ken kakabsat iti panagadanos tayo, ken kastapay met ti panangited tayo, iti 100% a panagtalegtagan Apo Diyos. Kadagiti amin nga concerns tayo, kadagiti problema tayo, ken kastapay met ti pakasuotan ti biag tayo, apakairamanan kakabsat, kuna tayo iti pandemya asangsangwen tayo. Tababaen ti panangtungpag ti Diyos ti Karina, kadaana ken Maria, urayan na tayo ti Diyos nga tungpalin namin dagiti Karina kada tayo. Ket kabayatan kakabsat iti panagururay tayo, nas ken nga rutin tayo panagtaleg ti Diyos, iti amin nga kanito ti panagbiag tayo. Ket kastapay met kakabsat, tin na kumapan ang puno ti Apo, dahil puso tayo itirago. Sapay kumatakas ta.